Now, China's decision to lock down the city of Wuhan. Says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Igwa kita ngunyan inaagihan sa tuyang banwaan pinuprubaran sa krisis tangunyan dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan kooperasyon ang sa tuyang itao iribanan kita gabos ng nagenyo magpangadji sana magtugod kita ang sakuna malalampasan ka magtiwala ka kakayanin pa mabalik niraray ang ugma sa naga dawat pa may takot dahil kita matubot na mawala sa tuyang paglaom ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang panindugan naging ka basta kita natatanyo kita piling andam nagenyo laban lang sa namamatay at ang krisis kunyan makakaasa po kamo mayong mawawala mayong papabayaan iyaon kami igwa kamong malalauman igwa kamong masasarigan igwa sa inyong maataman nagyenyo kita perming andam magtiwala ka kakayanin ka mabalik ni aray at ugman sa naga dawa na may takot dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglao ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang paninindugan nagenyo ka na ibasta kita natatanyo kita piling andam nagenyo laban lang nalalauma nasasarigan nangangataman kita piling andam nagenyo laban lang ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado. Alas 11, sagod alas 12:30 minuto. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Maray na aga, diwat mong dadalon sa Indo at mga bareta sa Nagang Ngunyan News ngunyan na Sabado, petsa 18 kan bulan na Hulyo taon 2020. Mga bareta tiniripon po Lunes sa Good Sabado kan ANN News. Live nindo kaming nadadangog sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadangog man po nindo kami sa Naga Smiles to the World Facebook page asin City Government of Naga Facebook page. Sa ngaran po kan lokal na gobyerno kan Naga Mayor Nelson Legacion asin Mayor Nene, Vice Mayor Nene de Asi sanggunian panglungsod kang Naga City Events Protocol and Public Information. Ako po si Kate De Lovieres. Sa pangarang kang bilog na news team, iniman ang sendong mga kaibanan Roy San Ramon. Sa detalles kan sa tuyang mga bareta. ANN News Headlines Ngunyan. Pagbantay sa border control checkpoint kan Syudad Naga, mas pigigpitan ng unyan para sa mga LSI returning residents. Ang detalye sa halik kay Joel Sulina. Matapos na maibalik na ang quarantine checkpoint o border control point sa mga entry and exit points kan syudad,
entry kang nagpapadagos na humakang COVID-19, asin ang paglikay sa paglaog kaini sa area of responsibility kang syudad, nilinaw kang gobyerno lokal na ini para sa mga returning residents. Kapali na ang pagbagad sa mga locally undocumented stranded individuals maging ang mga kolorong van na nagsasakay ni mga NSI. Sigod kay Mayor Nelson Legacion, huli sa presenteng sitwasyon asin mga sirkunstansya na liwat asin marikas na nagdadakol ang numero kang kaso ng COVID-19 sa Naga matapos ang nagkapirang mga NSI o returning residents ang dai nag-agi sa JCM Robredo Coliseum para man magpates sa COVID-19 asin dai nagsunod sa proper health protocol na pinapautob kang gobyerno lokal. Pinagmaray na ibalik ang quarantine control points sa duwang major entry and exit points kang syudad para sa mga ini. Report po ni Colonel Errol Garchitorena, fully operational na po ang satuyang border control. Diyan po sa Naga Milaor, Siriman po sa Naga Pili. Again, I would like to reiterate na ang target po kayo ni LSIs, OFWs included and non-OFWs. In other words, returning residents, those who are coming back to Naga City. Mauta pong pasalamatan po ang PNP Naga sa pag-inguha po na maibalik po giraray ini. Pigsabik ang security cluster asin kang Naga City Police Office sa paagi ni Police Colonel Errol Garchitorena, Deputy City Director for Operations kang Naga City Police Office. Pirang simana na sindang nagpuon sa nailatag na quarantine control points sa Pili Naga Border 2 asin Milaor Naga Border 1 matapos na hagadon ni Mayor Nelson Legacion kay OIC CD Police Colonel Marlon Catanda na magbugtak kaini para masyertong ang mga maralaog na mga LSI o mga returning residents na gikan sa mga lugar na may mga reported na kaso ng COVID-19 igwa ning kompletong dokumento siring ka mga medical certificates maging travel authority. Asin sa pag-abot sa jurisdiksyon kang Naga City, kinakaipuhang magsunod sa guidelines o health protocol siring kang pag-report muna sa JMRC para sa data gathering sa mga ini asin pagpapasairanom sa mandatory quarantine dangan liwat na maisalang sa rapid testing. From the start na nagkaigwa kita ng pag-urulay with our local chief executive, kay Mayor, and then sa tuyang city director, nahilintan na ang pangangaipo na dapat ma-reactivate na ining quarantine control point. Last weekend, nagkaigwa na po kita ng pag-dry running kaini, and kasi Monday, nagluoy-luoy po kita ng ma-implement. Ano po ang mga babarantayang kamaralaw dito sa Naga? Ay ini po dito sa may border 1 na piga-apot ta. Ini sa tuyang Mabolo, Milaor boundary, nagkaigwa na po dyan ng motorcycle lane, balik na po itong upper lane, and at the same time, nagkaigwa na po ng pag one way na naman dyan sa areang iyan. Pumalaog ka po sa Naga, dahil ka po pwedeng magwala na maagi po ni C5 na maluwas ka dito sa may itong on the way pag-ainsa or sa LCC. So kung maluwas ka man po ng Naga, maagi ka ng Mabolo Bridge, mabalik po kita, matuo kita, paluwas po naman sa C5. So ano po ang haranapon? Definitely, ini pong pagbabantayan, ang sarap po sa purpose, ini pong pinsasabit ng local stranded individuals na basta na lang po naralaog digdi na nakasakay po sa mga kolorum na sasakyanan. So sarap po ini sa mga pagbabago na maririsanin do these coming days na luway-luway magkakahigpitan. We don't mind kung magka-traffic-traffic po kita. Ang punto po digdi is malinig po ang malaog sa tuyang syudad, mababantayan ta po sa tuyang mga salud. Kabaliman sa binabantayan kan security cluster, katuwang ang LTO Bicol, Philippine Army, Public Safety Office, Bureau of Fire Protection, maging kang City Vet kontra sa mga kolorong van. Kabali na ang pag-check sa mga back rides sa single motorcycles na bako mag-agum, private vehicles na bako man authorized o apor, mga delivery trucks na nagpapasakay ni mga LSI, asin ang mga pinagtatransportar na mga urig nin huliman sa kaso ng ASF. Ang apor po is continue mangyari, but then may mga kaukulang dokumento mangyari kitang ipapasulod sa inda. Hopefully, dahil man po sila nagbalgana. We are just waiting for another instructional directive halis sa taas na pataining sa tuyong mga truck na ini is ma-check ta naman. Kasi most likely, ang iba dyan is nagagamit na ba kung sa indang trabaho. And at the same time, we're checking also private vehicles na nagpapaskil-paskil sa indang mga windshield na sinda apor. So sarap po ini sa mga i-check tatanganing makikitang rulukuhan nga ni na malinig po naglalaog din sa Naga. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Solida.
ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang bareta, mga cargo trucks na malaog sa syudad ni Naga isa sa irarungo na sa visual inspection sa pagtugot kan Bicol Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o Bicol IATF. Detalles, halik kay Don Jimenez. Papahiguton pa kang gobyerno lokal kan syudad ni Naga ang pagbantay sa border controls para sa mga returning residents. Sigon kay Alcalde Nelson Legacion, pigtutugot na kan Bicol Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o Bicol IATF ang pagsasairarom sa visual inspection sa mga malaog na cargo trucks sa syudad. Ini tanganing maasigura na mayong makakalaog na bakong dokumentadong returning residents. Ini parte man kang kamabuotan kan syudad na dai na madugangan pa ang positibong kaso ni Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 sa Naga. Particular of cargo trucks. Whereas si permi kayang sinasabi, dapat nga unhampered nga si travel, si transportation. Dapat nga sige-sige lang yan. Pero base po sa paglilinaw po kan BIATF, pwede man punduhon, pwede man may inspection, visual inspection para ma-determine kung si mga nakasakay ba dyan, si mga crew lang, si staff, si driver, si painante. O baad igwa ba dyan in dayman authorized and considered as LSI. So yun po ito. Gigibuo ng visual inspection ka Naga City Police Office, kaibanan ang Highway Patrol Group o HPG sa border controls kan syudad. Huli sa pagdakol kan kaso ng COVID-19 sa syudad, makalis na dagos na pagtugot ka National IATF sa mga namamanwaan na magpuli sa indang mga probinsya sa taho kan pandemya kan nakalis na bulan. Pighagad kan LGU Naga na paramiantras na suspenderon ang pagpapauli sa syudad kan LSIs o returning residents. Ini sa paagi kan surat na pigpadara kan Hunyo 27, 2020. Para sa Naga Ngunyan News, sa Don ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa ibang bareta, sobra sa 60 field training police, piglalaumang maarabutan sa sunod na simana, tangani magserbing augmentation force sa Naga City Police Office sa pagmantinir kan pasi orden. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Sobra sa 60 FTP Police ang ipapadara kang Regional Police Command kang PNP Bicol na i-deploy sa syudad ng Naga ngunyan na nasa tanga kita kan pandemya bilang augmentation force kang Naga City Police Office. Sigon kay Naga City Police Office City Director Police Colonel Marlon Catan, matapos na ang 21 dias na quarantine period kan mga police trainee na naga-undergo ng field training program kan PNP, tulos na i-deploy ang mga nasambit na dugang na pwersa na dati namang na-deploy sa syudad durante kan lockdown o ECQ sa Bicol Region. Pinaglalauman na sa masunod na simana, maarabutan ang nasambit na tropa ng mga FTP Police para man makatapang sa pagmantinir kampasi orden asing pagtaon ng seguridad sa komunidad, siring kang police patrol, group security, border control checkpoints asin pagmantinir kanda trapiko. Aminado si Police Colonel Katana na kulang tabang ini sa kapulisan kan syudad, lalo na ngunyan na kinukulang ang sinang personahe para man ipasunod ang mga ordinansa, pagtaong seguridad asin pagpapautob ka mga panundon asin mga direktiba katukod kang panagos na laban sa COVID-19 ngunyan na na-extend ang MGCQ sa bilog na syudad. Apwera kan mga FTP Police nakatalaan bang mag-report sa Naga City Police Office ang mga force multipliers asin mga volunteer group na dati namang nagtabang kaidto sa Naga City Police Office. Yes sir, maybe within the week because they undergo 21 days quarantine. Para po pagdating dito, hindi na ma-quarantine because we'll be losing another 14 days kung dito pa sila. Kailangan na po natin ng mga tao for the growing number of cases. The ones utilized, patrol base sila po yung undergoing field training program. But they were the groups that were deployed during the lockdown, yung mga una po nating lockdown. Familiar na po sila sa area. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Marriage contract asin iba pang dokumento na mapatunay kan pag-ibanan kan magkaangkas sa motorsiklo
pira sa hagadon kan PNP sa border control. Detalyes hali kay Don Jimenez. Nagpuuna ang mahigot na pagbantay sa borders kan mga otoridad tanganing magrikisa kan mga magkakanigong dokumento kan mga naglalaog sa syudad na naka-backride sa motor. Sigun kay Police Lieutenant Roderick Macararanga, Quarantine Control Points Area Supervisor kan Naga Milaor Border, pigririkisa na ninda ang mga dokumentong nagpapatutukan pag-iibanan kan mga magkaangkas sa motor siring kan marriage certificate. Ini parte kan sa indang pag-utob sa kasuguan kang gobyerno nasyonal na nagtutugot na sa motorcycle backriding para sa mga mag-agom ngunyang igwanin pandemya sa nasyon. Para po sa mga motorista po natin na nagpaplano pong dumaan po dito sa QCP natin dito po sa quarantine control point na sundin po natin. Alam po naman po siguro nila kung ano po yung policy about po backride. Pinapayagan po yung mag-asawa, pero po may separator po na kailangan po silang wala naman po kami magagawa dahil po yun ang pinapasunod po sa amin. Yun po talagang gagawin po namin. Sa enot na aldaw kan pagpapautob kan pagtugot liwat sa motorcycle backriding, pinapusog kan mga otoridad sa border control ang pagpapagirumdum sa mga motorista na mag-utob sa kasuguan kan gobyerno. In kaso na dai mapatutuohan na mag-aguman magkaibanan sa motor, papababaon ang nakaangkas sa sinpapasakayon sa pampublikong bihikulo siring kan jeepney. Apwera sa mga naka-backride, pinapahigot man ngunyan ang border controls para sa mga piglalaog na karning urig sa syudad, kumupadagos sa kasimbagan kang gobyerno lokal sa African Swine Fever o ASF. Siring man ang pag-andam para sa pigahalat na pagtugot kan IATF na urog na mahigot na pag-monitor kan mga naglalaog na returning residents, kabali na ang locally stranded individuals o LSIs, overseas Filipino workers o OFWs, as in returning overseas Filipinos o ROFs na parte man kan mga lakdang kan syudad kontra sa pagdakul kan positibong kaso kan COVID-19 sa Naga. Para sa Naga Ngunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, Bicol patient 227, primerong COVID-19 positive case sa syudad ni Naga na nagtugot mangaranan asin mabisto kan publiko tanganing maparikas ang contact tracing. Ang detalye sa haliki kay De Lubiere. Sa pigpaluwas na opisyal na pahayag ni Alcalde Nelson Legacion sa publiko, Miyerkules, Hulyo 15, pigsaysay kan Hepe Ehekutibo ang pagtugot ni Bicol patient number 227 na siya mapangaranan asin mabisto kan publiko sa kamauotan na makatabang sa syudad sa padagos na ginigibong contact tracing. Si Bicol 227 ang nagpositibo sa COVID-19 na barangay clerk kan Pacol. Siya si Leilani San Agustin Lopez, 30 anyos, residente, Cansona 4, Sitio Abrego, Pacol. Pigpasalamatan asin pig-omaw ni Mayor Sonsi Lopez sa pagtugot kaini asin kusog buot na sa ibungkan paghandal, mas minarhay kaining mabisto kan publiko. Katuyuhan kan paglantad ni Lopez ang masusog nin tultul asin magkaigwanin awareness ang gabus na sa iyang naging close contact, nakaibanan, nakaulay asin nakatransaksyon sa barangay bilang sarong frontliner puun kan Hulyo 6 hasta Hulyo 8. Pigyan kaminar ang mga ini na mag-abiso sa City Health Office para ma-assess asin mapaisairarom sa swab testing. Pwedeng mag-contact sa City Epidemiology Surveillance Unit o CESU ang si Isay Man na naging close contact ni Lopez sa numerong 0995-575-3340 asin hanapon ang pamayon na si Divine Onza. Para sa Naga Ngunyan News, Kate De Lovieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. Lockdown naman sa red zone sa Barangay Concepcion Pequeña, mas pinalawig mantang yellow zone pigbuksan na. Detalyas halik kay Joel Solita. Pag-extender ang lockdown sa area kang Concepcion Pequeña, partikular sa hard area o red zone, sako ang spillway asin kanda sa dasambita na barangay na labi sa tulong simana ng pinagla-lockdown huli sa lakop na kaso ng COVID-19. Mantang dagos na binukusan ang yellow zone sa parehong barangay. Sa entrevista kay Mayor Nelson Legacion, sinabi kay ini na pinagmaray kan lokal na gobyerno asin kang Health and Emergency Response Task Force na ma-extender ang lockdown sa red zone, partikular sa kanda asin spillway. Sagkod na daipan at tatapos na maisalang ang gabos sa rapid test kasobra sa 300 na mga individual o mga residente sa nasambit na lugar.
Mantang ang naabrihan o pinaghali na ang lockdown sa area kang Yellow Zone sa Concepcion Pequeña, kabali ang lugar kang St. Therese, Magtoto Compound, Doña Clara, Greenland, St. Clair, asin Gis por Gis, kung saan ibinalik na sinta sa Modified Community Quarantine. Si mga yaon sa Yellow Zone, balik na po sinta sa Modified General Community Quarantine. Pareho po kan sitwasyon on June 1. Alagad itong nasa Red Zone, hanggat na po natatapos ang rapid testing, Red Zone po yan. Kaya ako po makikiulay sa kapos na residente, igawa po dyan sa spillway, naka po magpa-rapid test. Ang problema, pag data po yan ni rapid test, paano kung sinda ang infected? Tapos binuksan na po yan, mas lalong malako po ang coronavirus. Remember na igwa na po kita dyan na nagpositibo as inaaraman tanin huli po sa rapid testing. So again, nakikiulay po ako sa mga residente dyan sa spillway, siring man po sa Kanda, makipag-cooperar po sa otoridad sa ginigibo pong rapid testing. Dahil na po makitusayan, magsunod po, magpa-rapid test na po. Pag natapos na po ang rapid testing, unyan po dyan sa spillway, as in isuway tako, ligwa pa man pong mag-positive for IgM, ahalion ta na po si lockdown. Dyan po. Dadugangan man ang pinag-impuniran ning lockdown partikular sa Camagong Street, Villa Karangahan, Barangay San Felipe, Sitio Abrego, Sitio Tiripon, Boys Town, Gabo sa area kang Barangay Pacol. Mantang hinali naman ang lockdown sa sarong hotel sa syudad na dinagusan ni Bicol number 225 na sarong Matling Company employee para magpa-quarantine. Nangapunan man si Kapitan Wewen Rigmalos kan Concepcion Pequeña na makipagtabangan ang sa iyang mga konstituentes partikular sa lugar na padagos na naka-lockdown para mandagos ng mahali ang restriction sa paghiro sa komunidad kung may mga pirang habong magkipag-kooperar sa gobyerno lokal asi para mansinda maisalang sa rapid test. Nilibot ko na naman, balik-balik ako sa lugar kang mga red zone and may dara kong megapon na makikooperar sinda. And sisugo ko naman sa BSW ilista si Kabos na dahil nagkooperar. Si mga residentes ko, pinaking kami ko na tumabang, magtabang sa na manukit hanggang matagas ang payo dahil may bubukasan ng spillway. Kaya si mga residentes nakikikooperar sa mo. Ang gusto naman nilang mabukasan. Mabubukasan niya ako ni kung makikooperar sa mga matatagas ang payo niya. Kaya magtabang ka mo sa... Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Gobyerno lokal mapautob nin mas striktong pagbabantay sa mga quarantine as in treatment center facilities sa Ciudad de Naga. Detalyas kayan, Kate De Loviera. Padagos ang pagdakul kan mga piga-admit sa mga quarantine facilities digdi sa syudad ni Naga. Hulikan padagos man na paglangkaw kan bilang kan mga nagpo-positibo sa coronavirus disease. Ang mga pigdadara digdi under observation nin huli sa exposure ninda sa mga nagkaigwanin COVID-19. Apwara pa kan mga under quarantine na locally stranded individuals as in returning OFWs na nagbalik sa Naga. Kaya haros parano na ang mga quarantine facilities kan syudad, arug kan Don Leon Mercado High School, Pacol Elementary School asin City Nursery sa Barangay Carolina. Ang Bicol Medical Center ang nag-aakomodar kan mga COVID-19 positive patients. Alagad din huli sa kakulanganin na espasyo, pigbuksan kan gobyerno lokal para sa mga taga-Naga na nagpositibo sa helang ang Our Lady of Lourdes Infirmary. Marikas ining napano kung kaya minarhay na gibuhon man na panduang treatment center kan Naga ang City College of Naga building sa Almeda Highway. Ang kada pasilidad may nakabantay na doktor, nurses, asin security personnel. Enkargado sa pagmanehar kan mga quarantine asin treatment facilities si Dr. Joseph Sanchez. Yung overall in charge para sa ating treatment and quarantine facilities ay si Dr. Joseph Sanchez. Siya din po yung hospital head ng ating city hospital. But of course, with the overall supervision of the chairman of the Health Emergency Response Task Force, Dr. Vito Borja, who is at the same time our city health officer. Ako po hindi ko po tinatawaran at hindi po ako nagdududa sa kanilang kakayahan.
Deisa na napugulan ni Alcalde Nelson Legacion na iluwas ang sa iyang sentimiento asin pagkadisganar sa nagkapirang naka-admit sa mga city-controlled facilities sa daipag-utob asin kawaaran disiplina na nagre-resulta sa urong na kapahamakan. Ang napansin po natin, kawalan o kaya kakulangan ng disiplina ng ilan na naka-quarantine. Saro sa pigibong ehemplo ni Alcalde Son sa pangyayaring ini, ang daipag-utob ni Bicol Patient 208 na subuot na inag-utob sa protocol sa laog mismo kan quarantine facility. Ang daipagsulot ni face mask asin pirming paghali sa sayang cubicle tanganing makiiba sa ibang mga naka-quarantine ang pira sa mga nahiling na bayolasyon kaini. Ninhuli kan pangyayaring ini, mas magiging istrikto ngunyan ang mga nagbabantay sa mga quarantine asin treatment facilities tanganing day na mautruan pangyayari. May mga nahiling po akong audio-video na i-record po. Ay talaga mga mayong disiplina. Ha? Sige ang urumpukan, sige ang iribanan, may pigsisigadan po nganing kung ano-ano. Ha? That is within the quarantine facility. Bagay na dapat dai ginigibo. Di ba? Dai po siguro siniseryoso ang problemang ini. Baad sinda dai ininda siniseryoso pero kita aramta ang mandatang epekto po kaini. Asin ako po liwat na nangangapudan sa gabos, makikooperar po sa otoridad. Magsunod sa mga kasuguan po. Lalong-lalo na kan sa tuyang mga medical personnel. Daiman po yan magibunin lakdang para ipahamak ang kung siisay man po sa satuya. Ang mga pulis, yaon po, nagsasaway. Minsan po sinasaway, dahil nagsusurunod. Sa ibong kaini, pigsyarto ni Alcalde Son, padagos ang sa indang istriktong pagpautob kan mga panundon sa luwas asing laog kan quarantine facilities. Pakiulay pa kan alkalde ang kooperasyon asin padagos na pakikipagtabangan kan lambang saro sa pakikipaglaban sa hamon kan coronavirus disease. Para sa Nagangunyan News, Kate Dolovier. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang bareta, swab samples nagikan sa syudad ni Naga tatawanin prioridad sa Bicol Regional Diagnostic and Reference Laboratory o BRDRL para sa mas marikas na resulta kan mga pig sa irarum sa contact tracing. Detalyas hali kay Don Jimenez. Pigpapaurungunyan kan gobyerno lokal kan syudad ni Naga ang mga lakdang kontra sa paglakop kan helang na coronavirus disease 2019 o COVID-19. Sigun kay Alcalde Nelson Legacion, nagkaiguan in pag-uulay ang gobyerno lokal kan syudad ni Naga asin ang Bicol Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o Bicol IATF kung sa inatukar ang mga pagtugot sa magkakapirang kahagadan kan syudad para sa COVID response. Kabaling na digdian pag-asigura na pag-prioritize ngunyan kan swab samples na ipapadara kan syudad sa Bicol Regional Diagnostic and Reference Laboratory o BRDRL asin para mientras na pighali sa Naga ang limit na swab samples na pigaako kada aldaw sa nasambit na pasilidad huli sa sitwasyon na sin contact tracing na pigigibong ngunyan sa Naga. Sinabi po ninda na mayo na ninsiring na limit. So inaasahan ta, considering na ang capacity kan Legazpi is to process 300 swab sample per day, dapat na in 1 or 2 days time, gabos na swab sample na naipadarata sa Legazpi, igwa tulos ni resulta sa laog ni Saro o kaya doang aldaw. Piglalao man na labing makakatabang ini sa syudad ni Naga urog ng dakulan pigsa sa irarum ngunyan sa contact tracing. Ini makalis na mapag-araman na ubos na ang limitadong supply kan cartridges na pigagamit sa Gen Expert Machine kan Bicol Medical Center o BMC. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, Group Drinking Ban Ordinance ipapautob na sa syudad ni Naga. Detalyas kayan, Joel Sulina. Matapos na maaprubahan on joint and collective motion kang gabos na konsehal asin ni Vice Alcalde Nene de Asis aldaw na Biyernes sa sangguniang panglungsod kang Naga
asin mapirmahan kang alkalde aldaw na Martes, ngunya na simana ang City Ordinance No. 2020-060 o ang Group Drinking of Alcohol Beverage Ban sa bilog na syudad ng Naga, tulos ining ipapautob sa masunod na mga aldaw o 15 diyas matapos na maipublikar sa mga lokal na periodiko. Sigun kay Mayor Nelson Legacion, naaprobahan tulos kang sangguniang panglungsod ang kahagadan na magpasar ding ordinansa para malimiteran ang pag-urumpukan o tiripon ng tao para mag-iduman asin malikayan ang marikas na transmission o ulakit ng virus como ang bilog na nasyon nasa tanganing pagkikipaglaban sa pandemya kang COVID-19 asin dain na mautro ang pangyayari sa mga personang nagpositibo sa virus na hali sa spillway asin Kanda area sa Barangay Concepcion Pequeña na nagkaurlakitan huli sa rampangan sa inuman gamit ang komon na tagayan asin saro sa ng utensil rason para mansagkod sa presente nasa red zone asin naka-lockdown ang lugar. Alagad, nilinaw ni Mayor Nelson Legacion na basado sa ordinansa dai pinagbabawal ang pagbakal o ang pagpapabakal ng alcoholic drink o beverages maging ang pag-inom ning solo asin mayo ning kahampang sa laog ning mga resto bar. Tinutugutan man ang pag-inom sa laog ning harong na ang kahampang sulumente ang kapamilya na kaibaman sa nasa laog kang harong asin bawal man ang kainuman hali sa ibang residensya dawa pa ini kapamilya o kabisto. May katampad na pinalidad puon 3,000 sa kod 5,000 na may pagkakapreso ang sisay man na madadakop asin mapatunayang naglapas sa nasampitan na ordinansa. Matapos pong ipasarakan na sangguniang panglungsod ang inaapod na Group Drinking Ban Ordinance, sa tuya na po ining pinirmahan, asin maot ko pong ilinaw na daiman po babawal ang pagpapabakal asin ang pag-inom per se. Ang ipinagbabawal lang po itong group drinking. Si pag-inom ng duwa o sobra sa duwa na tao na magkairibanan. Ang factual na basihan ta po kay ni, si resulta po kan ginibutang contact tracing asin nagluluwas po matapos ang swab testing na dahol sinag positibo asin nangyari po ini ninhuli po sa ginibong irinuman, in particular dyan po sa spillway siriman po sa Canada. Naghadit po kita na kung mayong arog ka ining legislative measure baad magparadakol pa ang kaso ng coronavirus. So kumbaga, saro ini sa mga precautionary measures requiring legislative action that we have to undertake, that we have to favorably consider. Mientras tanto, sinabi man ni Police Colonel Errol Garchitorena, Deputy City Director for Operation ng Naga City Police Office, na sa presente nagkukondisir na ang saindang kapulisan susod sa direktiba ni OIC City Director Police Colonel Barlon Catana kang NCPO ning random na mga pagsita asin pagreprimand sa mga inuman o resto bar antes pa man ang full implementation kang nasambitan na ordinansa. Po nga ni kay ni Mayor, may paagi pa ning palugit na for publication pa ng several days. But somehow, kasi pag-receive po kay ito sa samuyang opisina, nagigwa naman po kami ng pagbawarning. Nag-ikot naman po kami sa mga possible na mga reported na mga lugar na pinimi nag-irenom. Kasubanggilan po, siguro mga tulo ang nireport sa tuya ka mga netizens sa sutuyang social media na ingo nag-irenom. So, we went there, ang PNP with warningan po ito. So, after po na mawara ang matapos po ang publication period kasi kang ordinansang pinirmahan ni Mayor, duman po kita may darakupan na. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. ANN News Headlines Ngunyan. Sa iba pang bareta, persons with disability code kan Naga padagos ng pigurulayan sa sangguniang panlungsod. Mga benepisyo asin pribileyo sa irarum kan PWD code, aramon sa report na ini. Liwat ng piguurulayan kan konseyo kan sangguniang panlungsod ang pigsuunad na ordinansa ni PWD Committee Head Councilor Elmer Baldemoro on persons with disability code.
resubmit na po itong PWD code para dagos-dagos ng maaprubahan kang sangguniang panglungsod. Ito pong PWD. Iko-consolidate sa PWD Code ang gabus na existing ordinances na nagpuprotehir asin nakasentro sa kapakaanan kan mga personang may kakundian. Sa PWD Code nakabugtak ang gabus na benepisyo kan sarong miyembro kan PWD na pwede nindang i-avail sa gobyerno lokal, aron kan libreng sine asin burial assistance. Although may mga existing ordinance na po kita, pero minright ang i-codify and then dagdagan itong mga possible na benepisyo pang sarong PWD. Duman po sa PWD code nakalag naman duman na during the birthday of PWD makaka-receive siya ng cake. Ito po mga bedridden na PWD makaka-receive ng food allowance monthly, and ito pong mga PWD organization sa barangay, pwedeng maging income generating project ninda itong padjak operation na tatawan ng libreng prangkesa kang syudad, isin tatabangan na makapag-utang ng padjak bilang income generating project ang sarong organization. And iba po na mga possible benefits na pwedeng ma-receive kang sarong PWD. Sa PWD Code, makaka-receive ang miyembro nin cake sa kada birthday ninda. Tatawan in monthly food allowance ang mga bedridden PWD. Para man sa mga PWD organization sa kada barangay, magiging income generating project ninda ang padjak operation kung saan tatawan sinda nin libreng pampiyesa kan syudad asing tatabangan na makapag-loan. Dakul pang benepisyo ang posibleng maidugang sa PWD Code, sabi ni Councilor Baldemoro. Iyo po, dakulang bagay dahil madadagdagan itong possible benefits na pwedeng makuaninda. And at the same time, makapacitate sinda through livelihood training, and pwede man matawan sinda ng livelihood assistance kung mamaoto ninda. Pati na din itong tatabangan na ma-employo. Pigseselebrar kada Hulyo ang PWD Month. Alagad nin huli sa COVID-19 pandemic, mas minarhay nindang daingo na gibuhon ang mga aktibidades sa bulan na ini. Alagad pigsyerto ni Consel Baldemoro, padagos ang asistensya asin pag-anduyog kan Committee on PWD kan gobyerno lokal kan Naga na prioridad ang kapakaanan kan mga personang may kaninan. Nasa committee level na siya, may schedule naman nga ng committee hearing. Pero ini-encourage ta lalo na si mga nasa sektor kang PWD na baka may gusto pang input para maidagdag duman sa PWD code. Nga rin, pag maaprubahan man ito sanggunian, komprehensibo na, nakalaag na duman gabos. Para sa Nagangunyan News, Kate De La Viere. ANN News Headlines Ngunyan. Sa iba pang bareta, disiplina muna advocacy program kan Gobyerno Nasyonal ipiglansar sa Siyudad de Naga. At detalye sa haliki Don Jimenez. Pigbungsod na sa syudad ni Naga ang disiplina muna advocacy campaign kang Gobyerno Nasyonal kay banan ang mga gobyerno lokal asin man lain-laing mga organisasyon sa media, akadem asin mga pribadong sektor. Sigon kay Police Colonel Marlon Catan, City Director kan Naga City Police Office o NCPO, obheto kan disiplina muna na maingkaminar ang mismo mga namamanwaan na magkaigwa ng kaaraman sa indang mga papel asin responsibilidad sa pagpapatalubo kan nasyon. Ito po ay nakapaloob sa Philippine Development Plan or Our Ambition 2040. So nagumpisa po ito sa mga road clearing and to follow po sa lahat po ng government project, especially sa campaign on against drugs, yung pag-ayos po sa hanay ng kapulisan, pag-enforce ang disiplina, lalo na ngayong meron tayong pandemic. Nakaangkla na advokasy ang disiplina muna sa Philippine Development Plan na nagmamaot na magkaigwan ng paggugobernar ang nasyon na nakasentro sa mga Pilipino pasiring sa programang Ambition Natin 2040. Target kan advokasya na ini na urog na maipaabot ang pangiturogan sa mga jóvenes asin young professionals na iyong magiging leader kan nasyon sa mga maabot na panahon.
Nagsisirbi man ang mga programa, proyekto, polisiya sin aktibidad kan DILG como pundasyon kan disiplina muna campaign, partikularmente ang road clearing, disaster preparedness and resilience, anti-smoking, liquor ban, naghihiro na Barangay Anti-Drug Abuse Council, asin ang ease of doing business sa mga serbisyo kan gobyerno. Piglunsar sa bilog na nasyon ng disiplina muna kan Hulyo 13, 2020. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Floating island biofilters na nakabugtak ngunyan sa Naga River, pigmamawot na malinigan kaini ang tubig salog. Uya ang detalyes. Sa enot na hiling, huhunaon na sarong ordinaryong palataw sa nanintinanom ang nakabugtak na ini sa Naga River sa may porsyon kan Tabuco Bridge Wharf. Alagad arambaya nindo, nadakulaon ang pakinabang kaini sa paglinig kan tubig salog. Ang palataw na ini iyo ang pigaapod na floating island biofilters o floating treatment wetland. Pigmamanehar ang proyektong ini ni Alex San Jose, Pamayukan Watershed Management Division kan City Environment and Natural Resources Office. Ini po ang apunta ka ni floating island biofilters na napiglag sa Naga River. Nagpuon po ni kang last year, pero supposed to be tapos na siya ngunyan, kailang nag-lockdown po kita, kaya ngunyan pigpadagos. Sa katunayan kaya, sabi ni San Jose, kumpleto dapat ang river system tanganing balanse ini. Saro sa mga importante na parte kaini ang riverbank na iyo ang habitat kan mga sira asin gamgam na nabubuhay digdi. Alagad hulikan modernisasyon ang riverbank kan Naga River, saro ng concrete revetment. Mana tong habitat kang mga sira, mana tong pigdadapang kang mga gamgam. So yan pang piritang pigbabalik sa paagi po kaning biofilter and floating wetland. Obheto kan biofilter project na maiangat ang kalidad kan tubig kan Naga River. Pigfi-filter ka ini ang gabus na pollutants na presente sa tubig tanganing maribayan ini nin mas malinig asin marhay na tubig. Asin nagsisirbi man ini bilang natural habitat kan mga aquatic species magin kan mga gamgam. Komponido ang floating island biofilter nin vetiver grass asin bandera de Española. Pigamit na po digding vetiver grass. Hindi po napatunayan na ang vetiver grass, matibayan po siyang mag-filter ng mga pollutants, sinahali niya pang mga like phosphate, nitrate, ammonia, and iba pang mga pollutants sa tubig. Ang grass, din kitang ginamit na garo siya ornamental, ang apod sa itong bandera Española. Ang purpose man kani bukod duman sa parehas kang vetiver na nag-absorb din siya, aesthetic siya, magayon siya sa nagbubuo. Dugang na material na igwa ang floating treatment wetland ang bokashi balls. Napatunayan kaya na igwa ininin effective microorganism sa ruining good bacteria. Kung familiar po kamo sa principle kang Yakult na good bacteria against bad bacteria, aragan po siya kaya bacteria man ang gagamitin pero good bacteria. So effective po siya sa paghali ka mga sludge or kinakakanya po si mga sludge. Effective man siya sa odor control, algal control or algal bloom. Nape-prevent siya pang eutrophication or too much nutrients na nasa tubig. Igwa na nin duwang units nin floating island biofilters na nakabugtak sa drainage outflow kan Naga River. Mantang pigahalat kan senro na maging operational ang wastewater facility kan syudad, magayon na alternatibo ang biofilters. Nagpuon ang proyektong ini kan Disyembre na matapos kuta na kan Mayo. Alagad na palawig huli sa naging epekto kan lockdown ngunya na COVID-19. Buot kan senro na madugangan pa ang floating island biofilters o floating treatment wetland na ini sa kalabaan kan Naga River. Para sa Nagangunyan News, Kate Doloviere. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mechanical rice planter na halin sa Department of Agriculture, ipigtaos sa mga parauma kan Naga City North District Irrigators Association. Ang detalye sa haliki Don Jimenez.
Maugmang pig-ako kan mga paraoma kan Naga City North District Irrigation Association ang mechanical rice planter gikan sa gobyerno lokal. Sigun ki Danilo Moraño, Board of Directors and Board Secretary kan nasambit na asosasyon, dakulang tabang para sa saindang mga paraoma ang mechanical rice planter, huli tapuera sa urog na makakatipid sinta, mapaparika sa sin mapapadali kainian sa indang pagtatarok. Sa bilis, mabilis ni. Kasi ang estimate ka ni, base sa ibang nahapot mi, ang sarong ektarya ka ni, almost kabangang aldaw lang, tapos na. Ang paratarok, na-consume yan ng, depende sa dakol, dahil pakyaw, sa maning gan, malaog yan mga 20 tao, tapos man nila ang sarong aldaw, ang sarong ektarya. Pero kung para madigdi, iniyo, half day lang. Mabibinipisyaran kan mechanical rice planter ang maabot sa 270 na mga paraoma kan Naga City North District Irrigators Association. Apwera sa sainda, pigtawan manin sarong unit and balatas, Concepcion Grande, Concepcion Pequeña Irrigators Association na igwang maabot sa 106 na mga miyembrong paraoma. Para sa Naga Ngunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Yan na po ang katripunan kan mga bareta sa Naga Ngunyan News ngunyan na Sabado 18 kan bulan na Hulyo taon 2020. Sa pangaran kan Bilog yung News Team, live manindo kaming nadadangog sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo asin 89.5 radyo natin Naga. Asin nadadalan man po nindo kami sa Naga Smiles to the World Facebook page, asin City Government of Naga Facebook page. Sa ngaran po kan lokal na gobyerno kan Naga Mayor Nelson Legacion, Vice Mayor Nen De Asis, sangguni ang panglungsod kang Naga asin City Events Protocol and Public Information Office. Ako man po si Kate De Lovieres. Asin man, Roy San Ramon, mabalos kan sa ino pagantabay, masunod na po, Urulay Banwaan, makaibanan ta, Chan, IMT Rene Gumba, mabalos Marinaga. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Ninhuli man kaini asin sagkod na mayo panin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Legacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Naging ka, basta kita natatanyo, kita piling andam. Nagenyo na ba lang? At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maugmang lugar, puno ng ngiti at saya, ang lahat sinimulan, sabing puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan, pagkatao at prinsipyo, noon hanggang ngayon at sa kinabukasan, di maiiwasan, galaw at pagbabago.
kasaysayan. Naga na, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasawigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. I want that tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon na makikita ang tunay na ganda. Naga na, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naga na, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas loob, ito ang aming bayan. Naga na, nalalauman, naga na, nasasarigan, naga na, nangangataman. Naga na, naga na, naga na, naga na, naga na, naga na. Pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halisa sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riordanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Riordanga, San Ramon, Urulay, Banwan. Maray na aga mga tugang, balik po kita sa satuyang programa. Yaw na po kita sa Urulay, Banwaan, ngunya na Sabado, 18 kan bulan ng Hulyo taon 2020. Sa liwat pag-iiribanan po kita sa 30 minutos kan satuyang programa ng Urulay, Banwaan, and obligado kitang magbas ngunyan. Mamas ako, may nakasurat sa bado ko. Obligado. Baad may COVID ako. Ini man kayang sarodik di taw-taw na mga sabagay. Maray na pagkaaga mga tugang. Welcome po sa programa ng Nagangunyan. Yan na kita sa Urulay, Banwaan. Ini mga tugang si Allen Riordanga. Ako man po si Roy San Ramon. Ang satuya pong bisita ngunyan, mayong iba kundi ang Incident Commander kang IMT, Mr. Rene Gumba, and sarap po sa mga official man kang Health Emergency Response Task Force. Ngunyan, may mga partner kadakol ng binarago sa mga policy digdi sa Naga o guidelines sa kang satuyang precautionary measures laban sa COVID-19. And sa maabot na kung di ako napapasala garo August ito o ngunyan na July, may nako akong bareta na pigurlayan duman sa kung nagiramduman mo itong Zoom conference sa Bicol IATF ni Mayor Nelson Ligacion na nabanggit duman nagaro magiging haluag na ang public transportation sa by region, itong intra-region na inaapod pag naging haluag na yan, siyempre may problema na kita dyan. Garo, kundi kita napapasala, balik ang public transportation. Yan, siyempre, si Malaog Digdi, si Maluwas, si Mapasiring sa ibang lugar, free na. Ngunyan, an hapot. Ano na ang gigibuhon digdi kang sa tuyang Health Emergency Response Task Force?
may mga nailatag na bang mga gigibuhong lockdown ang sa tuyang lokal na gobyerno kang Naga, partikularmente ang grupo na Sir Rene tungkol sa bagay na ni Sir. Good morning, maray na aga. Sige po, maray na aga tabi, Sir Allen, Sir Roy, sa mga paradalan. Ang totoo kainin, na-informaran lang kami kayan during the Zoom conference. Ang implikasyon po kayan, kung ngunyan namong problema kita dahil dakol so nag-aarabot, asahan tang madoble o matriple iyan ang maarabutan pa sa syudad. Ang instruction po na tinao sa tuya kang sa tuyang alkalde, iyon na ipreparar so kadagdagan ng mga quarantine facilities sa laog kang syudad. As in pinapakusog ta po so contact tracing teams lalo na sa barangay level, kasabay man kadtong pagpakaray naman kang operation sa JMR Center. Ito pong one-stop shop tabagang tigbababaan kang mga palaog sa syudad kang Naga. As in, pinag-complement iyan kang pag-aktibar tagiraray kang sa tuyang mga border control units. So ini pong mga measures na ini hopefully makatabang para makapreparar kita kung sakaling madagos na mabubukasan na by the end of the month ang transportasyon pasiring sa iba-ibang mga rehiyon, lalo na po sa mga hali sa Metro Manila. And saro pa partner, idagdag ko pa idagdag ko kung nakaabot naman sa imo initabi Sir, dahil by September burukasan na kang klase. Although ang August 24 partner burukasan na kang klase sa kan DepEd. Correct. Pero kasuod mabaga sa Zoom conference giraray digdi sa mga school administrators sa mga nasa colleges, state colleges, universities. Yes, so digdi sa Naga nabanggit duman na by September ngunya na taon magkakaigwaning face to face learning o classes ang mga colleges and universities digdi sa Naga. Siguro di pa hindi ko lang kung napag-urlayan na nindo. Pero anong ko yan? Anong nahiling mo pwedeng gibuho na paagi dyan? Tapos siyempre maralaw ka na mga estudyante. Iyo. Actually, di pa nina i-bring up sa task force level. Baka nasa agency level pa lang ining urulay with DepEd. Pero sa level tapo sa syudad, kung maririsan nindo po kang July 1, nagpuna sa tong mga PSO enforcers sa traffic management, sa ordinance enforcement, as in nagpupurbar na kitang i-regulate giraray so mga dating pigre-regulate arog kang sa transport, sa parking, sa iba pang mga ordinances. In preparasyon din na kung mabaralik kita sa new normal na regular na so kalakawan kang mga tao, makralase, masaraod. We have to be ready to confront this as well. Kaya lang ang komplikasyon tapo dyan, itong dapat preparasyon taman sa seguridad kang sa tuyang mga personahe, sa PPE, sa face mask, sa protective equipments man nila. Yan. Katakot pa ka ni partner, saro pa sa natukar duman sa Bicol IATF conference, sa Zoom conference with Mayor Son, with RD Yucot, yaon si Sir Rene, yaon si Dr. Butch, yaon si RD Ernie Vera, kan DOH. Garo igwa naman sa indang paisi, partner, mga tugang, ang DepEd na comes August, gabos na mga eskwelahan na ginagamit ngunyan as quarantine or holding facilities. Gagamito na giraray kang DepEd, partner. Kaya, kung sa Naga, mawawaraan kita ning duwa na quarantine facilities. And that is Darakula yan. Leon Q. Mercado and Pakul Elementary School. Okay. Ang hapot ako niyan kay Sir Rene, sigun sa ururay ta sa task force, pasain pasain itong direction ta kung talagang, although sabi nga ikan DepEd, may masindang face to face na classes. Pero kung sakali talagang in the event na gamito naman ang gadyan, ano na ang plano kan sa tuyang syudad? Iyo po sa ngunyan naka-double time sa tuyang engineering group pag construct, pag set up kang mga alternatibo tang quarantine facilities. Nagkakapiraman ini and suhuring bilang kang task force garo kaya tang abot 150 persona na ma-accommodate sa iba-ibang quarantine facilities ta. Kabali na dyan, ibinali na pati itong yaon duman sa Panikwason area na building duman, gagamito na din bilang quarantine facility.
Idagdag ini yung sa JMR Coliseum, sa Youth Center, itong nursery, asin pati ang satuyang Metro Naga Sports Complex, itong sa Pakol, pigpipreparar na din para mag-akomodar ning mga iko-quarantine in case na bawion na sa mga suduang dakulang quarantine facility ta. Yan po itong Pakol Elementary School, saka itong Mercado High School, para yung sa Pakol. Kasi ano yan kasi mas di ko mambigano pero garo mas madakol yan kung araw ken bubukasan ang transportasyon, di ba? Sa mga checkpoint medyo ano na. Pero pira ba ang capacity sa rinikang ko yan kang JMR saka JMR Coliseum saka itong tiga sabi mo kung sakasakali man. Si Piggibo sa JMR Coliseum nasa 80 ito. 80. Okay. 84 persons ang capacity niya. Although ang piggigibuta po kaya na last resort dahil medyo so ventilation niya masakit-sakit, medyo mainit dyan. Although may mga ceiling fans na kitang naka-install to mitigate that. Ikadua, ini yung sa duman sa itaas, sa Panikwason, garo kaya duman ng 30 tao. 30 to 40 sabi ni engineer. Paliwanag kang sa tuyang engineer. Then ini yung may na-identify din na sarong bagong building digdi sa may Santa Cruz. Itong day pa man na to turnover sa gagamiton tanamo na siyang quarantine facility. Mga piraman yan kung sakali. Pero nasa 8 classroom ito. 8 classroom, si Pito gagamiton ta. Nasa 40 ang kaya niyang makomodate. So ini kaya sa Roy na City College of Naga, ining building na iyan pinag-convert na po na treatment center. Gustong sabihon, garo ospital na ang dalagan kaiyan. Diyan na maralaog itong mga COVID confirmed cases para bulungon, para magparahay. So ang hiraon na diyan mga hospital beds, mga medical personnel, bako nang itong garo temporary shelter na mga folding beds ang mga gamit ta. Bako na siyang quarantine facility lang. Okay. Saro pa digdi sa Syudad de Naga ay parang nahaloy inaprobara na itong group drinking ban ordinance. Pag napirma na naipublikan na, siyempre implementar na. Anong kuyan digdikang anong gigibuhon digdikang lalong-lalo na kan public safety office tabi sir. Actually dakol nagahapot sa mong mga bar owners nun yan. Kung sindada masara, kung mapundo ning pagpabakal. Linawon ta lang ang effectivity po kang ordinansa probably by August 1. Correct. Ang effectivity kay ini. Alagad sa mga provision, man sinasabi na bawal sa pagpabakal, sa pag-inom, na pigban. Ang pinagbawal po sa grupo. So pag irinuman ning grupo, lalo na so nagsasarama ning pulutan, ning baso, ning sarong gamit sana. Dahil sa eksperyensya nga ni digdi sa huritang mga kaso na naging problema ta mga nakaaging aldaw na kadaklan nagpuon sa irinuman so infection kang virus. So ang ordinansa nagbabawal po kay yan. So mga bar ang pwede tang mai-advise garo. So sarong customer per table ang sa indang limitasyon. Yan ang importanteng matandaan. Kasabay kayan, so mga harong-harong man, dahil man pinagbabawala, so magkairiba sa harong. Magkapamilya ka mo, kaya halimbawa, si ama mo, gusto mong kainuman, di pwede ka mag-inuman. Kakaibanan mo man sa harong. Sa laog kang harong. Pero, di ka na mag-imbitar. Di ka mag-imbitar. Day na. Pagluwas ka yan, may violation na kita. Oo. So, anong gigibunin doon kayo? Ma-inspection ba ka mo sa mga bar? Iyo po. By August 1, mapuuna kita ning pagdakop. Ngunyan, ang paglibot na ginigibo po kang Naga City Police Office, kang PSO, pag-informar na may bawal na arog kaning mga gibo. Okay. Sarong pang gusto kong maklaro partner. Kadakol pagirara kong nahihiling digdi sa labi kang City Hall na mga nagpipila sagpod sa mga oras na ini, mga nagkuka ning dokumento. Gusto bilang maaraman kung sagpod ngunyan, ano ba talaga ang pigahanap na mga dokumentos? Tigtataong dokumento baya kang lokal na gobyerno kan Naga, lalong-lalo na naman sa mga matravel. Takadako na kayo na naghahapot kung paano nga yung proseso, kung may madigding nga kami, may papadigdihon nga kami na mahakot ngayon ng mga gamit. Tapos, mabalik man lang. So, ano talaga ang mga proseso tagang ngunya na kita sa MGCQ? Iyo po,
ang proseso ta in compliance with what other LGUs are requiring. So, halimbawa, okay. kung ika mabiyahe pa Manila, so Manila ang madeterminar kung ano suhaga doon sa imo. Ang common na i-issue ta po digdi para matabangan sa mabiyarahe, travel authority saka so medical certificate. So yan duwang dokumentong iyan kadalasan iyo ang hinahanap duman sa papadumanan mo. Iba man po so paabot. Ta so paabot ang one-stop shop ta sa GMR Coliseum man. Ngunyan po igdi sa People's Hall ang yaon na dyan so police saka so City Health Office para dyan na mag-issue. Ang pakiulay ta na sana po sumadyaran magdarana ning barangay clearance. Ta kaipuan so barangay clearance para ma-process ninda so travel authority pati so sa indang mga medical certificate. So pagdara ninda yung dokumentong iyan pagbiyahe ninda kadalasan mapaman sa mong nag-feedback na nagka-problema. Araw kay partner may naghapot kayo sa to Kansarong Aldaw. Anong kita kaipuan yung barangay clearance para makuha ngayon kami ning travel authority sa ano yan? Health certificate. Actually kay mga tugang ini po ang ma-determinar kung kamo taga-Naga yung barangay clearance. Iguana partner mga instances na may mga pagtaraig kitang munisipyo, mga residentes kang pagtaraig ng munisipyo. Sa to nagkukua ning travel authority. So, requirement ang barangay clearance. Mapatutuo pong ika nag-i-erok sa barangay na iyan at the same time ika mismo nag-utob ka duman sa mga protocol kan barangay on quarantine. Igwa partner pero mga tugang ang pagpagirumdum sa pagkukuha ng travel authority. Dahil po gabos na madya na makuha ang travel authority tutugutan. Taigwaman pong mga non-essential travels na talagang itutugutan. Halimbawa po mabisita ka ngayon mapa swimming ka mo nga somewhere else in Laguna. Ang leisure po bawal pa. Ang leisure travel. Kaya kung mabisita nga ako kay Lola, kung ang bibisitaw no partner, emergency related, importanteng maray, mapadara ka ngayon ng pagkakan, pwede yan. Pero, mapasiring ka ngayon sa sarong, let's say ngayon partner, Laguna, may mga kuyan dyan Calamba Laguna, may mga dyan, may mga resort, ma-swimming ang pamilya po nindo, kaya mabiyahe ka mo. Bawal po yan. Because under MGCQ, pwede ang biyahe except leisure. So, kuyan yan. Bagsak kay Kailsa ko yan. Di ka tatawanan. Di ka tatawanan ng travel authority. Di ka makakabiyahe. Correct. In connection kay Tabi, Sir Rene, Len, gusto ko lang malinawan, ining manungudig di sa mga LSI, returning LSI. Nasabi na ni Mayor na may hotel, home, and facility quarantine. Papapiliin mo ka dyan sa tulong yan. Ano talaga ang kayang kaniyo? Ano talaga ang sistema kaniyo? Paano ang proseso kaniyo? Tanganing klaro sa mga nag-aantabit sa tuyangon yan. Ang aram konsepyo may pig-issue ng infographics ka iyan, kang step by step. Pero sa mahiwasan lang, mabilisan lang na paghiling. Pag abot mong Naga, diretso ka sa GMR Coliseum. Diyan kaya assess, ira-rapid test kung kaipuhan, and then saka matauning disposisyon. Kung home quarantine, tulong option. Home quarantine, hotel quarantine, o kaya city control facility. Yan tulong pipilian mo na yan, depende kung saan ka mag-qualify. Tadawa, gusto mong home quarantine, kung sa assessment po kang sa tuyang mga barangay health workers, si mga emergency response teams dahil ka nagpasar, halimbawa, maikang sa diring kwarto, maikang sa diring CR, dahil yan pwede na mag-home quarantine. So, dahil ka? Dahil ka, tutugutan. So, ang option mo, duwa na lang. Hotel quarantine or city controlled facility. Ang problema mo naman sa hotel, tayo ka ang mabayad. So, bilangon mo so aldaw na i-star mo dyan. 14. Kung 14 aldaw iyan, yan masu budget mo na ipiprepara. Kung manang ribo, di 14 mo. So, ang pinakahuring option, ito pong city controlled facility. Na iyo man ang pigpapasiguro tangon niya na mapakaray, na bako sana siyang paghiling na temporarying dagusan, kundi maging marayman sa pagmati kang madagos mismo. So, personalmente, pig-check man ini kang sa tuyang alkalde, pati sa Sir Allen, nagre-relibot yan para hilingon ang sitwasyon. May nabanggit ka mo kitong binubugtakan sa harong ng anong tudken, itong pinapas. Iyo partner, iguana partner tarpulin na pigbubugtak sa mga nagpupuli na mga residente Halimbawa baga nagpili ka ning home quarantine, pinili mo nga si home quarantine. As in ang sa indong harong nag-qualify for home quarantine, paghali mo ng GMR Coliseum,
igwang kaibahan iyan partner mga tugang na tarpaulin na ipapaskil sa tungod kan sa indong harong. Iyan mga tugang ang pifil apan kan gabos sa mga BERT o Barangay Health Emergency Response Team BHWs sa pagmonitor po sa Indo. Iyon man yan ang maabiso sa publiko sa mga kaibahan nito sa komunidad na ang harong nindo naka-lockdown. Ayo, ang kaklaroon ta mga tugang pag may tarpaulin mga tugang ang tungod kang harong na sinasabi na this house is being used for home quarantine. Gusto pong sabihin kayo mga tugang naka-lockdown ng harong. Naman daw yan na discrimination sa... Bako sa partner discrimination, dahil siya mapol sa discrimination. In fact, ini ang masimbag sa proteksyon kan komunidad. Ang pigbabawal partner, ito bagang imak mo, ipasupog mo, ini po pag-abiso sa gabos na ang mga tao dyan naka-lockdown. Garo man lang yan partner, imbis na i-lockdown mo ang bilog na community. Siharong mo lang. Ikaw man lang ang dapat at least mamomonitor pa siya. Mamomonitor siya. Bilog na harong mo lockdown, gusto pong sabihin mayo dyan maluwas, malaog na tao naka-star. Kaya nga ni po baga stricto ang sa home quarantine. Pag nagtugot po ang kapamilya nindo na kamo mag-home quarantine, kabalisinda sa ika-quarantine sa laog ang harong, sa laog ning 14 dias. So, ini man sa home. Hindi sa hotel. Sa hotel, may mga guidelines ba dyan? Ini man hotel, dapat accredited kang sa tuyang task force na quarantine facility. Pigbi-briefing po ang mga crew, ang mga management personnel kaiyan, pinagaan tabayan. Ang lead group taigdi, so grupo ni Sir Alec Santos, so tourism office, sindang nagmo-monitor man kang mga pasilidad na iniyo on a daily basis. Okay. Sir, may mga pig-announce si Mayor kang meeting nindo kaso udma na may mga pigbukasan, may mga kumbaga garo na may mga pabitin pang by Monday sa kana bubukasan. Pwede tang ma-detalye ining mga lugar na ini and maraman ta ko si mga naging basihan para sinda yellow lockdown o haliw ng totalmente ang lockdown. Lockdown areas. Di ba ang yan Pakol, Concepcion, partner, primero sa Pakol igwang magkapiran pig red zone iyan si Sitio Tiripon, si Sitio Abrigo, si Barangay Hall kan Pakol. Kaiba na ito sa mga pig lockdown. Dahil duman sa mga nagpositibong kaso sa mga lugar na iyan. Kung matatandaan ta, itong Bicol number 227, si Miss Lopez, si Barangay Clerk, Pakol, nag-iirok ito sa Abrigo. May mga sadiring tao ito sa urban, Pakul, as in iba pa na mga personalized kang barangay na igwa siyang close contact na siyempre nakawarak sa bilog na Pakul. Kaya pig yellow zone ito mga tugang partner. Pig yellow zone ang haros mayorya kang Pakul. Si most part of Pakul pig yellow zone. Gusto sabihin ECQ ang pwede lang magluwas si mga may trabaho, apor. Kaya lang, recently, natapos na kan sa tuya pong medical team itong pag-conduct ning swab testing. Sa gabos na mga close contacts, katong nag-positive sa Tiripon, sa itong nasa Barangay Hall, Kampakol, siring man itong yaon sa may Abrigo, Boys Town. Tapos na po ito duman. Ang day na lang po sa laminting tapos ngunyan ay gwapang dai nakukuha si Abrigo. May pig oobserbahan pa po sa lugar sa Sitio Abrigo. Kung may mag-manifest na symptoms sa Sitio Abrigo. Kaya po ang bilog na Pakul pigtanggal na so lockdown. MGCQ na po sinda balik. Ngunyan poon kanso udma MGCQ na sinda. Siring man po sa Concepcion Pequeña. Ang spillway nag-rapid test po dyan ng kulang-kulang 2,000 na mga residentes. Inubos po ang residentes kang spillway na i-rapid test kan sa tong medical team. As in, igwa pong mga nagpositibo sa IgM, magkakawalo po garito, magkakapitong nag-IgM. And si Sarong nga nagpositibo sa IgM, kang pig swab test, nagpositibo sa RT-PCR.
So gusto pong sabihin, inhulit na natapos na ito, nagkahiriling na si sitwasyon sa laog kan spillway. And inhuli po nga na si mga pasyente man kang spillway, most of them nagrarahay naman po baga, recovered na. In fact, igwa na kitang haros kabanga ka mga positibo sa spillway, rahay na, nag-recover na, and pinauruli na nga ni. Ninhuli po kayan, pigtanggal naman si lockdown sa spillway. Okay. And si sa conception pe kanya po na si pag contact trace nag-negative naman si mga close contacts ang gabos na nagpositibo, pigtanggal na po ang lockdown dyan. Except na lang sa Kanda. Taigwan na lang po ning garosang gatos pa na dai patapos sa rapid testing. Kung matapos na po ang rapid testing, that's the time na ililift na po ang sa Kanda. So magiging malaya na sinda gabos. Malaya na. Okay. Mas marigarong may paliwanag talang sa konteksto kang lockdown. Sige. Paggilingon na lockdown bilang lockdown, gustong papurunduhon. Ginigibo po ini to support the medical procedure. Para makumpleto so gabos na intervention medical na mabilis. Na day na maglakop pa so movement kang mga tao, na day naman maglakop pa sa virus. So kaya nagkakaigwa po kitang lockdown para matabangan sa medical team na mapabilis so sa indang mga intervention, kabali na so contact tracing, so mga testing, rapid testing, asin iba pang mga medical procedures. Sir, may kanakagingal daw, yung mga nababasa ako sa mga comments sa Facebook. Dapat nga pigbubukasan naman nga kami digdi sa spillway. Si iba nga yung nagkuyan nga digdi, mga nagka-COVID nga nagkaray na nga. Ano nga ito pa nga kami pigahali nga sa red zone? Iyo po, ang decision ka iyan mahali sa medical team. Okay. Hanggat dai natatapos kang sa tuyang medical cluster, so sa indang trabaho, dahil po mahiro ang security team. So ang security team po na yaon dyan to support the medical cluster. So bako man ka mo ang nagdidesisyon kayo ni? Bakong kapritsyo yan ang security team. Okay. Kuya yung partner yan, magkapirang bagay ang pigihiling. Igo kitang contact tracing task force, tigwang testing task force. Dapat iyang duwang iyan magkauyon. Na tapos na kami sa testing, ang samuyang assessment, igwang 99.9% na nahanap mi gabos, na test mi gabos. Kami man sa contact tracing, 99% yan lugar na yan nakuata gabos ang nakaulay kayan and na-testa na gabos. So pag iyan partner mga tugang igwa ng certain degree of certainty na talagang safe ng bukasan, saka lang na desisyon. Kaya kumbaga po, bako sa itong dahil nakuata na gabos sa pasyente, pwede nang bukasan dai po hihilingon kung igwapang in fact up to the 4th contact pigahanap po yan ang apod sa strategiya ta Sir Roy itong T3 trace so mga nagkaigwang direct contact, direct exposure, and then i-isolate sinda and then test iti-testing kung nahawa o dai and then treatment. So, treatment. Bubulungon. May nagsabi kaya na, dahil man nga ako naging direct contact ngayon dyan, sa nagka-COVID ngayon yan. Ang nakaulay ko ngayon, nagkaulay ngayon dyan. Dahil man nga ako nagkaigo ng direct contact, ano man nga kabali ako? Iya po, much as we would like to accommodate that perception, pero sa ibang aning dahil nag-aaram na hawa, ang gusto sabihin, mayo pong garantiya hanggat di ka natitest. Okay. So, pag nagluwas na ang test mo na negative, di makikitang argumento. Pero kung istorya lang na nagsasabi kang mayong direct in fact, igwa po kami ngunyan mga personahe digdi sa City Hall na nagkaigwa ng mga direct exposure. Kaya no choice sinda kundi maglaog sa quarantine facility as in maghalat na magluwas sa test result. Kaya rapid test yan or swab test yan. Importante po na natitest kita medically. Kaya may saro kitang opisina ng pig-lockdown. And the same kay itong nasa quarantine facility na kaya nga ako, na-test na nga ako. Ano nga tayo pag nga ako pigo paluwas digdi sa quarantine. Iyo po. Again, that's the call of the medical team na iyo man so expertise ninda. Part na siguro para lang kuya ini ang picture sa ang medical team. Ini human ini ang algorithm kan DOH. Maski po kita mag-negative na sa swab test. Maski kita mag-negative sa swab test. Nire-require po kita giraray ning 7 to 14 days additional quarantine. Dahil po pwedeng basta ka papulion. Tano ta partner na paano po yung ginigibo? Igwana po kitang konkretong ehemplo sa Naga. May saro kitang pasyente si taga-Karangahan, nagpuli, COVID positive siya, duman sa Manila, tig-quarantine siya, narahay na siya,
Kang pig-swab test siya partner, nag-negative na kaya nakapuli. Oo, tama. Who would have thought na for the next 14 days, mai-infect siya giraray. Ano? Or probably nag-resurface sa iyang helang. Iyo po yan ang rason kung taano dahil tulos pinapapuli. Dahil inoobserbahan ka man giraray. Tatandaan ta po ang testing, igwang inaapod na 99.9 kuyan lang baga siya accuracy. May 1% pang natatada. Ano? Na pwedeng makahawa ka pa. And sa experience ta po, ang sarong tao sa Naga, ito nila sa ng Bicol 91-92, si Bicol 95. Saro-saro lang siya pero ang nahawaan niya pira. Kadako. Bilog na probinsya, di ba? Nagwarak ito. So, iyan po ang iniingatan partner. Kaya dahil basang nagbubutas ning tao, dahil basang nagpapaluwas, nag-discharge ning mga pasyente. Sa bagay halos may kapareho yan tabi partner Sir Rene, itong nurse bagang nabalita sa TV na narahay. After 3 days nagpositive nagadan nga ni. Iba, di ba? Kaya matugang, yan po, tatandaanin do yata, masakit na. Anyway, sir, saro pa sa hapot ko ngunyan, pag naglilibot kaya ako digdisan, pag nagbabiyahe kaya ako sa Laugan Sudan din Naga, may mga napapansin ako, ang iba nagtatarambay sa mga pampublikong lugar, ang iba, mayong face mask, dahil naka-face mask. Sige ang iristoryahan, sa mga lugar na siguro, kulang ang sa tuya mga autoridad, kulang ang nakakapansin. So anong kuyan? May ba kita digdi? Anong dapat ang gibuhon digdi sa mga araw kaning sitwasyon na nailigtas? Nakaabot ng feedback na iyan sa Satuyang Task Force. As in, so ginibo si Colonel Garchitorena, iyon na ngunyan ang lead executor ta sa ordinance enforcement, lalo na itong manunungod sa face mask. Nagpuuna sinda kang saro pang aldaw sa regular aldaw na operasyon para i-enforcear ini yung provision na ini on minimum health standards, as in so iba pang mga requirements. Next by after August 1, makakabali na dyan sa group drinking. Okay. So the same team na bako sa na pong pulis, bako sa ng PSO, may mga volunteer groups na kita saka sa pag-iribata sa barangay na mga tanod, iyon ang unyan ang naglilibot to execute the provisions of the ordinance. Kira nga ni sir ang penalty kang face mask? Pag mayong face mask? 2,000 ano? Nasa 2,000 po ang first offense. Ano ba yan? Ang ordinansa ba? Ordinansa. Okay, ordinance po. Pag nag-second offense ka, palangkaw. Hanggang garo 5,000. 5,000. Halangkaw. Third offense. So medyo harahalangkaw po ang mga penalidad. Kaya ang iba man na enforcer, nag-warning. Although ang pakiulay sa tuya kang fiscal, pag inisyuhan na po ngayon yung ticket, paki-indicate na lang kung first offense iyan or second offense para mabilis na. So pag-determinar kang penalties and other procedures. Kuya ba, alimbawa sa sarong lugar, tapos nakababa ang face mask niya, kabali ba sa dadakupon? Alimbawa, nakababa lang, yaman digdi. Kabali ba sa kuya? Pipinaran? Ang sa tuyang ordinansa, absence or presence of the face mask. Okay. Kung di ko napapasala. Ordinansa ta sir, nakalaag siring ka ni proper use. Proper use. Okay. So sabihon, dahil nangangulugan na may face mask kang nakasakbit sa siko, nasa kuko, nasa angog, dahil ka na dakopon. Pag iyan po nasa luwas ka, nasa baba, dahil naka-properly placed, dahil tahob ang dungo, dahil tahob ang nguso, masisita ka po, maladakop ka. Ano rin lang po pwedeng babaon ang face mask. Ano rin lang pwedeng tanggalon ang face mask. Para po sa pagkaklaro ha. Sa ordinansata po ang sinasabi po duman, kung ika po nagkakakan, nagiinom, that's the time na tatanggalin mo siya. Pagyaon ka sa sarong pampublikong lugar. Nagda-dine-in ka mo, alangan mo po naka-face mask ka. Pero po, ini ang prohibition. Pagka mo po nagkakakan sa public place, kakan lang, mayong irestoryahan. Mayong irestoryahan. Nagyuyosi. Mayo po siyang, bawal po nga di ba ang yosi sa public place. Duwa ang violation mo na kayan. Pag sigarilyo, as in dahil pag face mask. So, iyan po ang pagirumdum ta sa publiko. Na may siring po kaya ng mga penalidad na pero of course may exemption. Ang exemption sa face mask, makakan, mainom. Kaya sinangyari po duman sa ito? Ki Hawi Severino. Sa Naga po, dahil taman to pwedeng gibuhon. Pwede ka nga mag-inom. Paano ka man mainom? Naka-face mask ka. Lalo na nakagbabike ika. Correct. Anyway, may ba kitang arog sa ibang lugar na
dadakupon tapos papa-community service. Makikita ka rin. So, automatic kita pag itong ordinance ang kukwenta, babasenta. We implement what is in the ordinance. Okay. Kung option po na may community service or donation ng dugo, pwede tayo i-consider kung yaon po sa ordinansa. Okay. So much for that. Siguro na-complete na unless otherwise na may gusto pa kamong i-announce sabi sir i-clarify ta lang po, medyo dakol pa kay ang nariribong. Okay. So sa tuyang incident management team, nag-demobilize kang June 30. Okay. Effective July 1 po ang nag-activate na ngunyan so sa tuyang Naga City Health Emergency Response Task Force. Ang chairperson po kani si Dr. Boots Borja, as in ako so co-chairperson niya and sa pamamayo ni Mayor Nelson. And ang pagkakaiba lang po kani sa IMT, ini pong task force na ini agencies so membership, mga opisina sa kaahensya ang miyembro. Kung so dati so IMT mga team ito, mga strike teams, mga task forces, ini pong grupo ngunyan, mga opisina. Kaya yaon po so Naga City Police Office, yaon so DOH, yaon so pati sa mga opisina sa City Hall na pinaggrupo sa nagkakapirang working clusters. Na iyo po yan ang mayor na mode of operation ngunyan kang sa tuyang task force. Anong kuyenta sa publiko? Anong apila? Ayo so pakiulay mi pong piguro otro kung may mga nag-arabot diyan sa lugar nindo na day nag-aragi sa satuyang protocol sa mga procedures, paki-informar ang satuyang COMSEN o ang sa indong mga barangay officials para ma-aksyonan ta tulos. Dahil po kita mag-aliwalas, bantayan ta ang satong mga sadiri, bantayan ta ang palibot ta aram tang data na hihiling ang virus. Dahil kita nag-aaram kung yaon na umayo pa. Ang mapapasiguro ta na lang, ma-restricta so movement kang mga tao na posibleng carrier kang virus na ini. Sir Alin, anong announcement ko niyan bilang sa nasa head kang Sepio tungkol digdi sa issue tang ini? Yeah. Siring man tabi Giraray partner sa sabi ni Sir Rene maging malikay po kita. Ang dugang ko lang palang tabi mga tugang bago ko lang kita magpaaram partner. Itong ang coverage na po kan sa tuyang pag-rapid test sa gabos ng malaog sa Naga na hali sa mga COVID areas. Okay. Mag-LSI ka, mag-OFW ka, mapuli, nagpasiring ka sa Manila, worker ka, gabos po kamo mapa-rapid test na. Si mga day po residente, si mga residente na qualified duman sa inaapod na priority sectors, libre po ang rapid test kayan. Okay. Si mga non-residents na mapasiring po sa Naga just to para po magtrabaho digdi, makikiagi, matiner po sa tuya ning 12 oras, labi 12 oras. Obligado na po yan i-rapid test, mabayad po kamo ning 650 and kamo po makwarantina sa loob po kang syudad ning Naga. Kaya po ini po pagpagirumdum na sa mga may mapuruli na mga katrabaho, mapasiring po sa Naga. Itong mga estudyante. Si mga estudyante po malaog naman ito diyan. So kabali sinda. Kabali po yan diyan. Okay. Kung ang sa indo pong lugar igwaning COVID. Ang pinag-uulayan ta po digdiyo syudad o munisipyo, bako pong bilog na probinsya. Okay. Halimbawa po ngayabaga Camarines Norte. Camarines Norte. Kung ang may kaso po daet, ang i-require lang po sa rapid test si daet lang. Ito pong Santa Elena, dahito kabali. So importante si Kuya Ninda si itong dokumento. Correct. Importante si dokumento ni Dandaradara. Takong pag maisinda kayan, rapid tulos yan. Para po magpasiguro. Tapos sabi nga kay bagay ni Sir Rene, aliwales pierde. Kita man lang po dyan ang daog. Correct. So, gabos po ini, baad po may Koreana naman kani, may magkakaranggot, may magkakasuruya, pero po ni kabtang na ini kang pagpasiguro ta. Urog na po kung bubukasan na totalmente. Ang ekonomiya, ang public transportation. Otherwise po, mangyari ka na sa tuya, sinangyayari ngunyan sa India. Correct. Haros po ang India ngunyan, doble na ang kaso sa previous na halangkawo ng kaso. Because binukasan nila ang ekonomiyang daing pag-antabay, daing pag-andam. May precautionary measures. May precautionary measure. Okay. So, iyan, kaya duman sa mga lugar na may kumpirmadong kaso kan COVID-19, so iyo po yan ang sendong importante itong papel nindang dadaraw na barangay clearance lalong-lalo na
na ipig-iso sa Indo, tanganing dyan madeterminan kung saan talaga kamong haling lugar. Okay. So inabot na po kita nin oras, digdi po sa tuyang programang Urulay Banwaan, ngunyang pong Sabado. Pasalamatan ko lang ang sa tuyang guest ngunyan, Sir Rene, ang co-chairperson kang HERTF. Asin man sa mga parantabay, digdi po sa Urulay Banwaan. Sa pangaran po kan Bilog na News Team, kan ANN News, kami po ang sendong mga anak kaibana. Ini po si Allen Riondaga. Ini man po si Roy San Ramon, mabalos po kan sendong pagantabay, Marinaga. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Los Vieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang nagangunyan, ang nagangunyan.